Nā, hei tā te Rōpū Tohutohu Kahika o Tāmaki, e 400 miriona tāra ia tau te nui o te pūtea hei kohi ake mā te Kaunihera o Tāmaki i roto i ngā tau 30 e tū mai nei, kia pai ai tana hanga huarahi hou mō te rohe. Nā reira e tutuki ai te hiahia kia kohia taua momo pūtea, me utu anō ngā tāngata o Tāmaki mō te whakamahi i ngā huarahi kua oti kē nei i a rātou te hoko. Anei rā ngā whakamārama a Raiha Johns. Kua roa tēnei āhua i ngā huarahi o Tāmaki Makaurau, me te aha e kore tēnei āhua e pai ake, engari ka tino hē rawa atu. Te tāone nui rawa atu o Aotearoa te mahi nui ināianei, he rapu pūtea kia wātea ai te hurihuri o ngā wīra whakaherenga pūtea. But no matter how you cut and slice and dice it, there isn't enough money to go around. And that's what we've got to get used to. And where is it going to come from? Inā te mahi nui, he rapu i ētehi pūtea tata ki te 400 piriona tāra ia tau mō te 30 tau hei whakatika i ngā rarau ikiiki o te tāone nei. Ko te whakatau a tētehi komiti tohutohu e rua ngā huarahi hei whai ma te kainoho i Tāmaki e tutuki ai tēnei oati a rātou. Ahakoa te manawanui a te Kaunihera ki te whakarata i te hunga taraiwa waka ki te eke pahi, eke tereina rānei, he maha tonu ngā raru hei whakatika i tērā āhua i mua i te whakarere e ngā kaitaraiwa i Tāmaki ō rātou waka ki te kāinga. Te kōwhiringa tuatahi, ka piki ngā rēti, ka piki te tāke hinu, he pire ki ngā rori hou, ka piki te utu pahi me te utu tereina. Te kōwhiringa tuarua he tāke mō te taraiwa waka ki te tāone, he utu mō te taraiwa i runga rori, ka paku te piki o ngā rēti, ka piki te utu hinu, ka piki te utu pahi me te utu tereina. Accommodate another million people, no matter how they move around the city, we're going to have to do a lot of stuff. Ehara hoki te āhua tāke i ngā huarahi i te tauhou i ngā tau ki muri. Koinei te ahu i whakamahia hei utu i te Piriti o Tāmaki Makaurau. Te āhua nei ka hoki a Tāmaki Makaurau ki ngā rā o mua. Raiha Johns, Te Karere.